terigu. Ah, saya ada urusan. Iya. Urusan apaan? Sok sibuk lo. Urusan penting. Penting apaan? Ya udah, gua nitip tepung terigu. Lo beliin sono di warung. Saya jagain warung aja, Pak Haji dah. Ribet lo. Ya udah sini. Saya boleh bikin kopi nggak, Pak Haji? Boleh, seember ya boleh. Asik. Ntar ya. Ya. Duduk, Jack. Gue mau ngomong. Kok lu gak ngelarang dia sih? Pur, kan dari dulu gue pernah ngomong sama lu. Gue kagak bisa ngelarang orang yang nyari duit di sini. Po Tati udah dengar. Dengar apaan? Itu Kang Tisna. Kenapa Kang Tisna? Masa Po Tati nggak tahu? Gak tahu. Masa? Bodoh. Tok, Woi, mau kemana lu? mau toko bangunan? Tumben, lu naik motor. Biasanya naik ojek. Iya dong, saya kredit motor, Mas. Biar second nggak apa-apa lah. Kredit di mana, Nok? Kredit motor di Bang Hasan. Orang kampung Rawa Bebek 10. Yaudah saya duluan ya, Mas. Hasan. Rawa Bebek 10. Mau kemana lu? Mau nyamperin si Hasan? Siapa nyamperin Hasan? Gue lapar yo, Jack. Gue mau makan. Piye to yo yo. Purnama. Wow. Assalamualaikum. Haji. Waalaikumsalam. Lu di Ulu Ji mau kemana? ke kaki lima mau makan ketoprak. Lu bikin gua ya? Apa lu tungguin sini aja? Ulu ikut atuh Ji. Kalau di sini saya ngobrol sama siapa? Kan bisa ngobrol sama Ali ya. Iya ya, kan saya seumuran ya Ji. Ayo. Bukan saya yang bilang, Po, tapi tetangga. Gak nyangka ya, Kang Tisna sama Teh Iyo mau pisah. Mbak Yanti, jangan ngomongin orang terus. Saya nggak ngomongin orang, Po. Saya cuma cerita, betul? Bodoh. Ulu Ji, saya jadi khawatir. Jangan-jangan pisah itu termasuk keturunan, Ji. Keturunan? Lu kagak-kagak aja. Ulu Ji, dulu saya pisah sama ibunya Sintis. Sekarang Sintis sama Iyo mau pisah juga. Gimana ya, Ji? Ya kagak gimana-gimana. Si Entis kan udah gede. Dia udah bisa ngurus keluarga aja sama dirinya sendiri. Biarin aja lah keputusan sendiri. Iya sih, saya juga pikirannya begitu. Tapi tetap aja kepikiran atuh, Ji. Ya udah, kagak usah dipikirin. Nah, kita jalan cepetan. Iya, Gua iya. lapar nih. Bos, Ngapain lo kesini? maafkan saya bos. Saya hendak melapor Itu doang. orang yang motornya kecurian helm sudah datang. Kenapa kagak nelpon aja? Maafkan saya untuk yang kedua kalinya bos. Tapi pulsa saya habis. Parkiran siapa yang jaga? Tidak ada bos. Masya Allah. Kenapa lu gebrak meja-meja gua? Maaf Pak Haji, saya permisi dulu. Iya. Bang Udin, helmnya. Pak Haji, saya juga mau permisi, mau ngojek lagi. Iya. Banyakin kesibukan ya, biar kagak stres. Iya. Berangkat. Pak Odi, Pak Haji, Lu main dari mana? habis belanja dari supermarket. Oh iya Pak Odi, saya mau tanya. Iya, Mak. Maaf ya Pak Odi, kagak jadi dah. Lu kenapa, Mak? Kagak apa-apa Pak Odi. Assalamualaikum. Salam. Tis, ntar mau ada yang ikutan ngojek. Siapa? Salim? Bukan Salim. Si Mimin. Mimin. Iya, orangnya lagi narik ke dalam. Hah? Itu dia orangnya. Men, udah kenal. Ini Tisna. Iya sih, belum kenal. Ini baru mau kenalan. Bang, Mimin. Sutisna, tapi biasa dipanggil Tisna aja. Purnomonya kemana, Jak? Dimakan. Ya udah atuh, saya juga mau makan. Berangkat. Lagi banyak pikiran. Oh, pantes gitu mukanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau pegel ya? Mau saya pijitin, Mak? Kagak usah, makasih. Iya. Tuh, Tat. Kayak Yanti no, inisiatif. Inisiatif apa cari muka? Teh Iyo sama Kang Tisna katanya mau pisah, Mak. Oh, Katanya masalah anak, Mak. Bener nggak ya? Gak tahu. Mbak Yanti jangan ngomongin orang terus dong. Iya Yanti. Jangan gibah. Iya, Mak. Tuh, denger. Tok. Sini. Kenapa, Ji? Iya. Tolong tungguin warung gue ya sebentar. Gue mau beli tepung terigu. Ah, saya ada urusan. Iya. Urusan apaan? Sok sibuk loh. Urusan penting. Penting apaan? Ya udah, gue nitip tepung terigu. Lo beliin sono di warung. Saya jagain warung aja, Pak Haji dah. Ribet loh. Ya udah sini. Saya boleh bikin kopi nggak, Pak Haji? Boleh. Seember ya boleh. Asik. Ntar ya. Masya Allah. Berangkat. Haji Yanto. Iya. Jangan ngeledek lo. Ngapain? Ngopi. Haji Sodik kemana? Beli terigu. Lu ngapain? Bikin warungnya. Yaudah, lu bikinin gua kopi. Bikin aja sendiri. Lu kan yang jagain warung.